Informasaun ne'ebé espalla iha média sosiál kona-ba militante Fretilin ne'ebé baku sidadaun ida to'o kanek iha munisípiu Bobonaro, postu administrativu Bobonaro, suku Malilait, iha loron 19 fulan Maiu ne'e. Tuir Vise-Ministru Estatál Lino de Jesus Torezão, nia la baku vítima, maibé basa duni, tanba vítima mak hakilar uluk sira ne'ebé partisipa hela serimónia agradesimentu partidu nian. I ha'u akompaña ida ne'ebé mak ha'u basa ne'e mós la'ós ema seluk, ha'u atu hatete de'it. Ne'e ha'u-nia sobriñu. Ne'e ha'u-nia sobriñu. I depois, i akontesimentu ne'e kuandu akontese, iha tempu ne'e nia mai han hotu tiha, nia hemu, hotu ida-ne'e, nia sei bá akompaña divertimentu, dansa, dansa hotu tiha. Komesa buat ne'e la'o di'ak. La, ema ida la hanoin kona dehan buat ne'e atu mosu. Maibé ha'u hatene ona provokasaun ne'e atu mosu. Tanba, kuandu ami-nia ekipa ida bá halo vijilánsia ba iha suku Atu Aben, deteta ona sira, iha kruzamentu be Bobonaro ninian ne'e, sira grupu, sira ne'ebé mak ho kór la hanesan, sira tuur iha ne'ebá hemu. Entaun situasaun atu la di'ak, mas ha'u iha leten ha'u la hatene ida. Ha'u-nia ekipa ne'e mak hato'o. Hato'o katak ne'e, ita tenke ser kuidadu didi'ak, tanba provokasaun bele tama. La kleur provokasaun tama. Nia tama be, ha'u la hatene tuir nia tama, derrepente de'it nia hanesan ne'e. Viva CNRT, ha'u radikál CNRT, ó Lino, ó asu. Ha'u hanesan, ha'u hanesan umanu. Ó hatete liafuan ida-ne'e, ó Lino, ó asu. Ne'e ha'u la simu. Depois nia hakilar viva CNRT, ha'u dehan iha ne'e la'ós atu viva. Iha ne'e mai ita fó agradesimentu. I partidus polítikus kuandu tama iha ne'e, hanesan família de'it bele tama. Maibé, labele. Entaun, ha'u basa nia. I ha'u basa nia tiha, ninia alin sempre la di'ak. Ha'u basa laran, sé mak dehan laran, ne'e bosok. Ida ha'u basa ne'e, basa nia hasan, ninia alin komu sente la di'ak, nia sente ha'u ninia tiun ida, nia kuandu hatete dehan asu, nia hatete dehan asu, entaun nia mal edukadu, nia mal kriadu, hasoru nia tiun. Entaun ninia alin mak sente ba la di'ak, baku nia. Baku nia mak raan sai nia. Mas ha'u, baku nia la raan sai. Entretantu, Komisáriu Jerál Henrique da Costa haktuir, nia orienta ona komandante munisípiu hodi halo investigasaun kle'an ba akontesimentu refere. Bobonaro, para atu nune'e hodi halo prosesu. Ema hotu-hotu tenke liuhusi prosesu mak bele hatene. Ne'ebé, kargu ka funsaun sira ne'ebé ita iha nafatin kuandu envolve iha krime ruma, ita-nia parte polísia halo Maibé, señór komandante simu ona informasaun ne'e ka lae? Sin, ita hetan informasaun. Ita-nia komandante munisípiu informa ona ba ita. I agora prosesu investigasaun, vítima mós bá hato'o ona keixa iha munisípiu, i prosesu agora la'o. Husi akontesimentu ne'e, vítima halo keixa ona ba Komandu PNTL Munisípiu Bobonaro, no iha tempu badak PNTL sei submete kazu ne'e ba Ministériu Públiku hodi prosesa tuir lei. Jefriano Oki, Marito da Costa, GMN.